小车跑得快，但是打的面积数比那个要少些了。这个8pass嘛，那它6pass。Berapa beda? Satu 8 pas, satu 6 pas. Tahu lah dia punya driving berapa. 6 pas 跟8 pas 有可能8 pas 比较慢嘛。8pass 它打的窄一些嘛，6pass 打的宽一些嘛。它现在多少个 pass？ 这个多少个 pass？ 8pass。8 pass。它虽然跑得快嘛，但是它打的宽度嘛，肩膀也是它的6 pass 跟那个6 pass 啊。啊，也是它的6个 pass。跟他6个 pass 呢，哪一个比较快？เขามีความหมายกับเจ้า